Bueno amigos, acá les traigo un nuevo trabajo. ¿Cómo les va a todos? Les mando un saludo grande a todos los suscriptores. Gracias por el aguante que tienen siempre. Gracias por dejar tantos mensajes. Disculpen si a alguno no les puedo contestar, es que ando ocupado. Acá andamos todo bien, salvo la situación que estamos pasando. Espero que anden todos bien. Pasamos al trabajo. Esto es un alternador de un 4K. El cliente me lo trae, me dice que no carga, queda la luz prendida, la luz testigo en el tablero. Así que quiero mostrarle el motivo por el cual no carga y queda la luz prendida. Es una de las fallas que puede ser por el motivo que quede la luz prendida, una de las fallas. Pueden haber otras. Yo les voy a mostrar, en este caso, la falla que hay en este alternador. Ahora voy a pasar a... Yo ya saqué dos tornillos que tiene acá a los costados. Se sacan esos dos tornillos y sale esta tapa. Después, yo ya tengo previamente sacados los tornillos. Son 3 tornillitos que lleva. Este es el regulador de voltaje. Van a sacar estos 3 tornillos. Van a sacar estos 3 tornillos para sacar el regulador de voltaje. Yo ya lo tengo sacado. Esto estaba pegado cuando yo lo quise sacar. Yo les quiero mostrar el problema cuando les cae aceite encima. Sigue estando agarrado. Ahí salió. Bueno. Miren cómo quedó esto. Por culpa del aceite que le ha caído encima. Junto con el polvillo del alternador, de los carbones, digo, del regulador, se ha derretido, se ha fundido el plástico del regulador. Y en cuanto al colector, le quedó un desgaste tremendo. Miren cómo están los anillos. Ese colector hay que cambiarlo. Así que el problema venía estando acá, en el regulador de voltaje, porque le cayó aceite, una pérdida de aceite que no sacaron. Y cuando se empapa el alternador de aceite en la parte eléctrica, provoca este tipo de problemas. Falló por ese motivo. Así que bueno, va a haber que desarmar completo para lavar bien, limpiar todo bien, sacar el aceite que tiene. Vamos a tener que cambiar el colector, bolilleros. Miren cómo se hacen cuando les cae aceite y se juntan con tierra. Así que bueno, vamos a seguir en el desarme. Bueno, espero que se vea bien. Vamos a sacar estos 4 tornillos que van alrededor. Lo que yo les aconsejo cuando están desarmando, antes de desarmar, sacan estos 4 tornillos. Antes de desarmar, márquenlo en cualquier lugar, para que después cuando lo coloquen en la misma posición. ¿Me explico? Yo lo voy a hacer y ustedes cuando desarman hacen lo mismo. Le vamos a hacer una marquita acá. Con esa marquita va a ser suficiente. Puede ser un puntito, despacito. Bueno, ya saqué esos 4 tornillos. Me va a quedar de soldar cada parte de la plaqueta de diodo para poder sacar la tapa, porque la tapa viene con unos tornillos por dentro. Así que primero hay que sacar esta tapa para poder sacar los tornillos y el estator tiene que quedar puesto de este lado. Hay que desoldar estas puntas y sacar. Como eso me va a llevar tiempo, creo que lo voy a pausar o lo voy a seguir en una segunda parte, una vez que tenga desoldada estas puntas. Estas puntas voy a tratar de mostrarles por lo menos una, pero como lleva mucho tiempo y es lo mismo, el mismo proceso con cada una, a ver si puedo sacar una. Espero que se vea bien ahí. Un soldador
de estaño. Se apoya cuando toma temperatura. Hay que fundir hasta que funde el estaño que está soldado y lo podemos desconectar. Cada salida del estator. Hay que hacer lo mismo con todas. Esto lleva tiempo, no es tan fácil como parece. Hay que calentar y abrirle las patitas para poder levantarle a la pata así. Espero que se vea. Una vez que calentó, ahí se desuelda y se corre hacia un costado. Se hace lo mismo con todas las patas. Yo voy a parar el video y voy a seguir cuando lo tenga completamente desoldado, para que no se haga el video tan largo. Lo vamos a hacer en 2 o 3 etapas como hacemos siempre. Vamos a seguir con el desarmado, o prefieren que sigamos ahora. El tema que yo necesitaría agarrarlo a la morsa para que no se me esté moviendo. Yo lo hice acá en la mesa para que puedan ver ustedes, pero no, mejor voy a parar el video y vamos a seguir en la parte 2 cuando tenga todo esto desoldado y la plaqueta.